Nih cantengan lagi. Bangun apa, Bang? Jangan tidur mulu. Ah, Ngapa sih? tidur Ngapa? mulu. Bangun. Bismillah. Mana masak nggak ada lauk, no. Baru masak nasi doang. Ya, habis gimana? Gue juga gak ada duit. Tahu sendiri gua kerja kan lagi begini corona. Jadi lagi pada dirumahin. Terus gimana dong masak, no? Lu nyari dah di kebun dulu dah sono dah. Udah Apa dah. kek lu cari-carinya dah. Udah, masak nyari kangkung dulu sama bayam. Ya, sono dah. Gua udah lagi aja dah. Waduh, gue mau nagih dulu dah nih ke rumah Po Boyot. Lah, ada Bang Coco itu. Ah, gua ngumpet dulu dah. Wah, kayak Po Boyot itu. Lah iya itu, mau ngumpat kemana lu? Hah? Iya no. Datang aja. Aduh, gua cariin lu ke sono, ke sini lu, kemana aja lu? Ya Bang, ntar ya Bang ya, belum punya duit. Aduh, tarsok, tarsok, tarmu, tarmu, kayak petasan jangkes lu. Gimana Bang? Jadi bagaimana jadinya urusannya nih? Ntar dah ya. Ntar kapan? Ayo bilang aki aja dulu. Ya udah, pokoknya ntar sore gua ke rumah lu. Kalau lu kagak ada, semua rumah lu gua sita. Gimana tuh? Ya udah dah, ya, ntar sore, ntar sore. Ntar sore ya. Ya. Awas lu, liatin lu. Ya Bang. Ya udah. Ya. Ya, gimana ya? Gua kagak jadi dah ngambil kangkung sama bayam. Ya, si abang mau pules mulu. Bang, bang, bangun bang, bangun. Aduh, apa sih? Bangun dulu. Ah, udah ngantuk. Ah, ntar aja ah. Ih, Bang, abang mau ketawa aja sih. Apa Saya sih? lagi deg-degan nih. Lo kagak deg-degan lu kayak pampir. Apa-apa. Nih bang, saya lagi itu ngutang sama Bang Cucoco. Lu ngutang. Iya. Masih cocok. Iya. Cari penyakit lu. Ya terus gimana bang? Keteter, buat masak nggak ada. No, di warung Bang Kucum aja utang udah berapa duit? Aduh, lu mau bikin pikiran gua aja. Emang kenapa ngutangnya kok bisa ngutang sih? Buat masak bang, kan abang sendiri begitu, kagak nyari. Terus gua puyeng dah. Gimana ya? Ya, ntar sore kata dia mau kesini dia Bang Coco, kalau nggak bayar bandar kita mau diambilin, gimana nih bang? Macem-macem dia. Ntar lu yang ngadepin. Ya udah deh bang, udah sono abang cari dulu deh kemana kek, apaan gitu minjem sama siapa dulu. Ntar bang Cocok kemari, belum ada gimana bang, bandar kita. Ayo bang, udah sono Ya bang. udah lu sono, tenang-tenang aja sono. udah. Lu sabar istighfar, istighfar ya. Udah sono jalan dah. Cuma urusannya laki. Ya dah. Kemana? Udah gua jalan dulu dah. Ya udah dah. Udah lu jagain rumah. Ya. Cak adanya. Apa gua ke rumah Bang Cakra aja ya? Ah, pasti ada dia orangnya. Ah, kesana dah gua dah. Lu Bang Cakra. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Lu, Ren. Iya, Bang. Tumben lu. Nah, iya bang, orang kata ya bang. Saya lagi puyeng banget ini, Bang. Puyeng kenapa lu? Ini saya. Kenapa bini lu? Aduh, bingung saya dah, Bang. Ya. Minjem duit tanpa sepengetahuan saya. Minjemnya masih cocok lagi. Oh, si Coco yang rentenir itu? Iya, yang lintah kali. Ya, pokoknya begitu saudaranya dah. Waduh, bahaya lu. Gimana, Bang ya? Oh, jadi Iya. lu nggak tahu kalau dia minjem sama si Coco? Kagak tahu. Mana dia udah ngancem banget kata bini saya, Bang. Kata dia kalau ntar sore lu kagak sedian tuh duit, banda-banda lu di rumah disita. Nah, saya mau tinggal di mana? Abang kali ya bang, ada pinjaman, abang biar kagak kemana-mana kan ada aja bang mah. Ya, gua memang iya, gua mau biar nggak kemana-mana juga gua mah ada. Ada nih beneran, Ya, ah, gua mah. pinjemin ke bang. Gua mah dari dulu juga gua mah kagak kemana-mana. Ya Ya, udah, ntar ayo udah bang, udah. Ya, Saya ada bujukin. gua. Ya udah, ya. Ada gua mah. Iya, duitnya mana? Bukannya duit, guanya ada di jogrok di depan lu. Namanya orang kagak kemana-mana ya duit dari mana? Abang emang tega ngeliatin adek tidur di emperan. Nah, sekarang begini aja dah. Gimana? Gua kasih jalan keluarnya lu. Jalan Ya. keluar. Iya, nih, ini gua bisikin lu. Kalau rentenir kayak gitu, untuk kita kerjain. Wah, kerja gimana? Ini gua bisikin lu. Lihat abang, kuping saya dilamodin. Ini. Aku Ini. Mana? Nah, bagaimana kira-kira? Apa sih, Bang, tadi, Bang? Sini, sini lagi. Nah, gimana? Tapi abang yakin itu? Mudah-mudahan berhasil. Beneran ya? Iya, ntar gua bantu dah sama gua. Bantu apa? Tenang aja lu mah pokoknya taunya beres. Bantu apa? Mah gitu sih ngerjain mulu. Kagak, udah, tenang aja. Adek, bener ya? Pokoknya kalau orang kayak gitu kita harus kerjain. Jadi, Iya. Maco. Ya, sekarang kita pulang dah. Saya balik. Beneran, tapi beneran ya? Iya. Bang, ya? Ya. Ya, Bang. Ya. Itu. Waalaikumsalam. Bang nih, pelaron tuh bahaya. Iya. Kemarin yang dari tadi di situ. Ya, Bang. Makan belum lu? Aduh, di mana rumahnya ya? Iya, orangnya. Waduh, tuh ada orang tuh. Gimana? Bang, permisi, Bang. Ya. Mau nanya, Ya. rumahnya Koboyot di mana ya? Koboyot mana nih, tukang urut atau tukang gado-gado? Yang apa ya? Yang lakinya si Duren kalau nggak salah. Oh, yang Iya, lakinya si lakinya Duren. Duren, iya. Iya. Emang ada apa kali ya? Ini dia punya utang sama saya udah lama banget, janji tarsok-tarsok mulu, gimana sih? Wah, Bang, ini saya kasih tahu aja, Bang, ya. Nah, Mendingan kalau berurusan sama dia mah mendingan dibatalin aja, Bang. Kenapa emang? Set lakinya, Bang, dia mah bukan kayak kita kita orang. Lakinya dia mau udah tinggi, Bang. Ah, yang bener, Bang. Udah gitu nggak boleh tersinggung sedikit, Bang. Itu golok main bacok aja, Bang. Yang bener nih, Bang. Saya mau bilangin aja ini. Tapi kalau abang nggak percaya mah, no, rumahnya sebelah sono. Oh, gitu ya. Iya. Yaudah, coba saya samperin dulu kali ya. Iya. Yaudah, ya. Terserah abang itu mah. Ya, makasih ya, Bang, ya. Ya, hati-hati ya. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Bang, gimana, Bang? Udah dapet duitnya, Bang? Duit kagak dapet, tapi dikasih cara sama Bang Cakra. Cara apaan? Pokoknya lu siap-siap dah. Ngayun. Udah buruan, buruan, buruan. Ya udah dah. Siap-siap. Buset, berkira-kira. Eh, Bang, cepetan nih, udah jam berapa ini? Iya. Ntar dulu, yang jangan kayak aja. Wah, tuh, pokoknya tuh. Cocok lagi. Mana? Ini udah sore nih. Tadi ayah mau ke nyamperin abang, anak ayah nangis mulu nih. Laki ayah juga belum pulang lagi. Ini anak lu. Iya. Coba gue lihat. Amit amit sama olahraga. Ini anak seperti ini gimana babanya? Bener juga ya kata Bang Cakra. Gua kabur dah. Bang, Bang, Enggak. Luna. Udah, Bang, bangun, Bang. Gak enak kalau malah pules. Udah pergi orang ya? Udah. Gara-gara utang gua sampai kayak begini. Nih, sekarang lu inget ya, jangan sekali-kali lu bermain sama rentenir dah. Ya, Iya, Bang. nyusahin diri sendiri. Iya, Bang, maaf, Udah Bang. bagus. Iya. Ya. Awas ingat, jangan lagi-lagi ya. Iya, Bang. Bayan. Dah, gua mau mandi.